Anteriormente en ¡Daramear! ¡Annyeonghaseyo! Esta semana vamos a ver Chicago Typewriter. Género, fantasía, romance, comedia y thriller. Oh my god, lo tiene todo. Solía ser un escritor en la época de la ocupación japonesa en Corea. ¡Ay, no queremos saber nada de eso nosotros! Oh my god, ya, pero primero los subtítulos iban demasiado rápido. Estamos listas y preparadas para ir a ver Chicago Typewriter. ¿Qué? Vamos a doramear, vamos a doramear, vamos a doramear. Vamos a doramear, vamos a doramear, vamos a doramear. Ya pasó una semana y ya terminamos Chicago Typewriter. Hemos logrado terminar otro nuevo drama y aquí estamos para contarles nuestras reacciones, nuestras opiniones, etcétera, etcétera, etcétera. Creamos como siempre nuestras teorías, algunas acertadas, algunas equivocadas. Yo dije que las vidas pasadas iban a ser la fantasía, lo que en sí no es una fantasía, pero el cómo iban a las vidas pasadas, ahí encontramos la fantasía. También me había dado cuenta en el tráiler que al tocar la máquina de escribir salió un brillo y creímos que quizás a través de la máquina iban a llegar a su vida pasada y sí, la chuntamos de nuevo. En cambio yo me equivoqué, porque yo dije con esto de las vidas pasadas, nuestros coreanitos nos van a enredar y el principio va a ser complicadísimo como siempre, y no. Resulta que este drama es súper simple de comprender, así que yo me equivoqué, pero estoy muy feliz por eso, porque no tuvimos que hacer trabajo mental y análisis y ecuaciones. Y hablamos mal de nuestros coreanitos amados, dijimos no van a hacer la vida difícil igual que siempre, y no. No fue la ocasión. Sí. Nos disculpamos. Sí. Y yo había dicho que iba a ser muy chistosa y realmente sí, nos reímos mucho, gracias a Dios. Sí, fue muy chistosa la verdad. ¡Daramear! Como opinión general, yo encontré que el drama era muy suavecito, muy livianito, cosa que me gustó mucho. Me reí, como ya dijimos, lloré también. Sí, a mí me encantó, me gustó mucho, mucho, mucho. A mí me pasa algo especial con la época de la invasión de Japón a Joseon. Todo lo que trate de eso para mí va a ser bueno y para mí va a ser triste. Esta vez fue chistoso, me reí un montón, pero para variar llegó un momento en el que yo lloré y de hecho terminó el drama y yo quería seguir llorando, pero es porque de verdad yo tengo como una conexión a mi vida pasada, la que vivió en Corea, no sé, pero esa época a mí de la historia de Corea me llega mucho, así que a mí me gustó. En mi opinión personal, el drama sí estuvo gracioso, en eso concuerdo, pero a diferencia de mis hermanas aquí, lamentablemente mi atención llegó hasta más o menos la mitad del drama. De ahí en adelante me costó un poco seguir ahí dentro del drama y me distraje bastante y la verdad es que en general no me atrapó tanto. Ahora revisando un poco más en detalle, vamos a partir por lo visual. Una de las cosas que a mí me afectó era que lamentablemente como estaba dentro de la época de la invasión de Joseon, comencé a comparar con Mr. Sunshine. Y eso está mal porque Mr. Sunshine es un drama que está enfocado en esa época. En cambio, por este lado, el Chicago Typewriter no era el foco. Pero yo me anduve confundiendo y los comparé. Entonces, cada vez que volvían a sus vidas pasadas, veía el set. No me parecía como algo natural, sino que veía mucho el set, porque era una imagen que se utilizó. Sí, repetida. Entonces, en ese aspecto, como que me desanimó. Yo no sé si lo he comentado antes, pero nosotras somos fanáticas de los libros. Y en este drama hay muchos libros, o sea, en todos lados, en la casa del protagonista, en el estudio del antagonista, libros, las repisas, las galerías llenas de libros, a mí eso me encantó. Yo quería decir algo al respecto.
súper fijona, porque como había dicho en algún otro video, como que me creo directora, entonces me fijo como en todos los detalles de fondo. Y la verdad es que me fijé que, por ejemplo, en la galería del Han Se-Yu, como que yo veía así que pusieron los mismos libros, estaban los mismos colores, así todo repetido, así como que rellenaron con los mismos tipos de libros, 5 libros distintos. Oh, no me digas. Lo siento. Nosotras, como ya llevamos 8 años en el rubro, empezamos a comparar y empezamos a notar algunas cositas, así como, oye, ese no es el estudio del hombre de la estrella, o esa no es la casa de No soy un robot. Sí, y pensamos que era la casa del No soy un robot, pero la verdad es que no quedé totalmente convencida y creo que, o sea, yo no descubrí qué casa era, pero estoy segura que esa casa la vimos, esa casa completa. Así que si alguien lo sabe, si vio Chicago Typewriter y le sonó la casa y descubrió de qué otro drama era, por favor, Escríbalo en los comentarios. sí, para poder seguir con nuestras vidas. Y lo otro, apareció El Bosque de la Sabiduría. Otra vez, que yo lo amo. Yo cuando viaje a Corea, el primer lugar que voy a ir a visitar es El Bosque de la Sabiduría, que lo habíamos visto antes en La Secretaria Kim. Otra parte de lo visual que a mí me gustó mucho y que siempre en verdad nos fijamos las tres es la ropa. Me encantó los ternos que se ponían, la ropa de la actualidad también, me encantó cómo se vestía ella, cómo lo vestían a él, me encantó. En cuanto a los actores, lo primero que yo me veo en la obligación de compartir con ustedes es que este drama tiene un protagonista, un secundario y un antagonista completamente hermosos. Un aplauso para ellos. Belleza. Esos hombres son hermosos, los tres. Y aunque él sea un maldito desgraciado, tú lo amas igual porque su carita es maravillosa. No sabíamos que iba a estar Ji-Young, que a él lo conocimos en We Got Married en el 2016. Estábamos tan enamoradas de él, era tan lindo, es como un osito, su personalidad es muy linda. Y bueno, en este drama, ¡qué miedo! ¿Qué querés que te diga? Sí. O sea, su actuación a mí me encantó, maravilloso. A mí uno de los actores que más me gustó fue el señor Yu, o Yujino, o Jichul. Fue la actuación que me tuvo más intrigada. Siento que su historia era la más misteriosa, la que había que descubrir más y la que duró más en todo el drama. De hecho, de principio a fin me tenía con preguntas. Entonces ese fue el personaje que más me cautivó. Para mí fue una sorpresa porque yo a él lo conocía. Aquí yo lo había visto en un programa de televisión en África comprándose una polera de mujer y andando en ropa interior. Yo nunca lo había visto como actor. Y así que en esta ocasión fue una bonita sorpresa. Su actuación me llegó al corazón por culpa de él. Lloré los últimos capítulos. Y no, me encantó. Me transmitió algo muy rico y quiero volver a verlo en millones de dramas más. Sí. Es que iba a decir, sí, es que es muy rico, pero no. Con respecto al protagonista, Yu A-in, Alias escritor Han Chakanim, Han Se-Ju, sí, con respecto a él, bueno, a él lo conocía solo por fotos, en realidad nunca habíamos visto un drama de él, ni una película, nada, pero él es muy famoso en Corea. Se sabe que es como un actor bacán y no sé qué, es como de los actores guapos de Corea, pero nunca lo habíamos visto en acción. Y sí, en verdad me gustó mucho cómo actúa, quiero verlo de nuevo. Hay otra película en Netflix que yo le voy a echar un ojito por ahí. Me gustó mucho su actuación en la actualidad, es muy chistoso, nos hizo reír mucho, de verdad que nos hizo reír mucho. Y todo bien por el lado de la actualidad. Pero me gustó más el personaje del pasado. Bueno, primero porque con pelo, porque tenía el pelo corto en la actualidad y en el pasado tenía el pelo largo. Se ve muy lindo con el pelo largo, hay que decirlo. Bueno, el vestuario también es que como que todo el pasado lo hacía... todo el pasado... Todo su pasado era muy como elegante, distinto. A mí me gustó mucho ese lado. Porque, no sé, me gustan más los tranquilitos. Él era como callado,
como que concentrado, es Misterioso. misterioso, Sí. correcto, no sé, a mí me gustó el personaje de la vida pasada porque el personaje de la actualidad es bien engreído, al principio en realidad, como... Sí, entonces Sí. son personajes muy distintos, ambos me gustaron, pero me quedo con el antiguo. Y con respecto a la protagonista, a Jonsul, es muy entretenida. Como yo lo dije antes, yo la había visto en Finding Mr. Destiny y yo la encontré chistosa. Y acá lo confirmé, ella es muy graciosa, sus caras. Pone una Sí. cara así de loca. Con los ojos grandes. Con ojos grandes, es muy graciosa, de verdad. Al principio nos hizo reír mucho, después ya no nos hizo reír tanto. Y también, o sea, acá tiene las dos vidas. En una vida es como una mujer ya más madura, pero en la vida pasada es como más niña y te hace Sí. sentir de verdad que es más joven. Su actuación es muy buena y también emotiva. Sí, una de las cosas que me hizo llorar harto en los últimos capítulos fue la actuación de ella. No sé si un spoiler, pero ella lloró y cuando lloraba, yo lloraba el triple. Eso. Yo lloro más que tú. Quería destacar a otro actor que venimos viendo hace bastante. En este drama era el manager del protagonista. A este actor lo vimos por primera vez en Goblin. Un personaje muy compuesto, pero a la vez demasiado gracioso. Sí. Lo vimos por segunda vez en Mr. Sunshine. Un personaje con una responsabilidad súper Muy grande, importante. pero también era muy gracioso. Y aquí era un loquillo, pero seguía siendo demasiado gracioso. Sí. Así que ese actor, ojalá seguir viéndolo porque le aporta mucha gracia a Mucha todos. felicidad a Él tu vida. está entrando en nuestros top 10. De mucho Sí. Otro punto que siempre rescatamos nosotras es el host. En esta ocasión pudimos descubrir así como canciones, como tres o cuatro, no muchas. Porque principalmente son los instrumentales los que son los protagonistas en esta historia. Sí. Pero hay una canción que parte a capela y cuando parte esa interpretación te empiezas así a sentir algo que te corre por las venas y que te pone la garganta un poco así. Sí. Y te dan unas ganas de llorar porque de verdad es muy intensa y la ponen en el momento preciso. De verdad está intensa y te saca de ese mood gracioso de la comedia y te mete en el mood de la tristeza máxima. Y nos Sí. gustó mucho. Yo también quiero rescatar una canción de Big Daddy. Primero, su voz es preciosa y muy de host. Entonces, si tú estás viendo ahí la pantalla y de repente escuchas su voz de fondo, es como que La reconoces. la reconoces y sabes que es un temazo. Esta vez era súper triste, igual que como la de Crash Landing. Y no, maravillosa, a mí me encantó esa canción. Es que ella canta muy lindo y le aporta mucho al drama. Canciones pocas pero buenísimas. Sí. Buenísimas. Un aplauso para los... Sí. Oh, y en los instrumentales también. Sobre todo el opening. Oye, Sí. intensidad pura. Sí, bueno, opening. Bueno, también. Sí, la imagen del opening, oh, bacán. Es muy bueno, Sí, muy bueno. bueno. Ya llegando al final de nuestro video, como siempre, llegó el momento de mostrarles nuestros verdaderos yo. Nosotras ahí en escena, nuestras caras, nuestros llantos, nuestras sorpresas, reacciones que abundaron en este drama. Dramear. Algunas de esas reacciones, bueno, la más, yo creo que la que más abundó, la risa. Nos reímos mucho, de verdad que nos reímos mucho. Si lo hubiésemos visto temprano, Con luz. con luz, nuestra risa, porque nos reímos muy fuerte. Entonces nuestra risa habrían sido Explosiva. explosiva. 전설 시절 보면 내 심장
groserías salieron reiteradamente. 이 모든 것은 Otra de las reacciones que abundó en este drama, por este lado, fue el llanto. Saludo aquí. 너한테 다행이겠지. 내가 잘못. Y bueno, Pongámonos no sé, serias. sí. Algo que en verdad no nos enorgullece contar, pero hay que hacerlo porque reaccionamos mucho a esto. Disculpen, pero es que es algo inevitable, de verdad. Es como que está ahí. Bueno, nosotras reaccionamos mucho a la anatomía del escritor. Bueno, en general de todos los hombres. Sí, fíjate que en este drama todos tenían un buen bote. Un buen bote. Bueno, esto todo lo estamos hablando con respeto, por supuesto. Con respeto. Con respeto. Con respeto, sí. Pero sí, es que era bien llamativo. Como que de repente Sobresalía. Sobresalía. Sí, como es que que- el vestuario, chiquilla, es cuando un hombre usa demasiado terno, demasiado pantalón ajustado, es como que... sí. Y había un momento en que estábamos súper tristes y de repente primer plano a su espalda y nosotras... Primer plano, de hecho. Ahí se les quita el llanto. Sí, hay Ahí se limpian los ojos. Ya, pero queremos decir, no somos pervertidas. Ya, Sí, esto hay que es con aclararlo. respeto. Sí, porque todas las personas pueden admirar el cuerpo de quien sea. Uno puede encontrar apolínea a una persona, así, oh, qué hermosos sus hombros, qué hermoso que la cintura de la Soyeji, por ejemplo, en It's Okay Not to Be Okay, esa cintura, Dios mío, es digna de admirar. Sí. El trasero de esta hombre era digno de admirar. Sí. De los tres, en De realidad. los tres. Sí, Sí, de eran los muy llamativos, pero no es que nada, ¿ya? Ah, Respeto, con respeto. sí, respeto. de Si todo. se pueden admirar los cuerpos de las personas. Por supuesto. Cuerpos hermosos, todos los cuerpos son hermosos. Admírennos. Se pueden admirar. Sí, se... Yo mirando al perro. Verdad que quiero hacer foto. Yo le estaba viendo el plan. Yo no sé cuál es el plan. 저들의 관심과 병력이 보고 Iba a decir también de que a Bectemín le ponía todos los días en Montgomery y de repente le sacaban el Montgomery. ¡Pah! ¡Pah! Lo vi. 바로 이분입니다. 이분이 제 유령 작가입니다. 전설 씨한테 가십니까? 따라오면 대마사 될 거야. Y con esto cerramos un nuevo video, un nuevo drama. Le decimos añón a un nuevo drama. Gracias por llegar a nuestras vidas, por entretenernos una semana más en esta pandemia. Y nos vamos
con la canción que rescatamos de este drama. Nos vemos en el siguiente video con el siguiente drama. 여기 우리의 얘기를 쓰겠어. 가끔 그대는 먼지를 털어 읽어줘. 어떤 말을 해야 울지 않겠어. 어떤 말을 해도 그댄 울릴 테지만 3 años yo. Qué triste, me dio pena.